Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün noyabrniñ beşi, bazarertesi künü. Ukrainada Amerika Birleşken Devletleriniñ elçisi Mari Yovanoviç faal Katerına Gandük ölüminde qabaatları olğanlarnı mesüliyetke çekmek çağırdı. Bu aqta Amerika elçiligi Twitter içtimaiy ağında haber ete. Birleşken Devletler ve Amerika halqınıñ adından Yovanoviç Katerinanıñ qorantasına ve dostlarına taziye bildirdi. Bunıñ ile qomşuluq siyaseti meselelerinde Avropa komissarı da Johannes Han Twitter ağında cemaat faali Katerına Gandük ölüminde qabaatlılarnı cezalamaq çağırdı. O, cemaat faallerine ücümlar qabul etilmez olğanını qayd etti ve öz tayzelerini de bildirdi. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da qatillerniñ cezalandırılması içün kerekli areketler körmek çağırdı. Ya hoçu zaraz zvernutися do pravoohorontsiv. Şimdi qanun qoruyıcılarğa ricada bulunam, qatillerni tapmaq ve cezalamaq olarnı. Bunı becermek içün küçlerimizni birleştirmek kerekmiz, beraberlikte qanun qoruyıcılarğa, poliske yardım etmek kerekmiz, qabaatlılar cezalanmaq kerek. Kıyivde yanıq bölüginde Herson şeeri başınıñ mesleatçısı Katerına Gandük öldi. Qanun qoruyıcılarnıñ ilk malümatına köre, onıñ trombı patladı. İyülniñ 31-inde Hersonda bellisiz adamlar faalge ücüm ettiler, onıñ üstüne tökülgen ekşilik sebebinden bedenniñ 30 faizi yandı. Neticede on bir ameliyat keçirdi. Cinayette şübeli olğan beş şahısqa qarşı mahkeme sıñırlama çıqardı. Olardan dörtü qabaatını tanıdı, şübeli Nikolay Novikov ise tevqiften yiberildi. Qazağa oğrağan Lion Air ava şirketiniñ uçağı büyük tezlikte Yavanskaya deñiziniñ suv üzerine urulğanından sebep dağıldı. Ekspertler uçaq öz yazarlarından birisiniñ malümatları kutsuzlaştırılğan soñ böyle neticege keldi. Bu aqta naqliyat telükesizligini temin etken komitet reisi Sarajanta Tacahona haber etti. Ekspertlerniñ malümatına köre, uçaq tüşken vaqtında onıñ köçüricileri çalışqan alda edi, bir türlü bozluqlar yoq edi, tam qaza sebeplerini taqiqatçılar ekinci özüyazarnıñ kutsuzlaştıruvından soñ belgilemek ümüt eteler. Amma o, alâ daa tapılmadı. Lion Air şirketiniñ yolcu uçağı oktâbrniñ 29-ında ava limanından uçuştan 13 daqqadan soñra qazağa oğradı. Uçaq Cakartadan Pangkalinang şeerine uça edi. Uçaqta 189 adam buluna edi, sağ qalğanlar yoq. İranğa qarşı kirsetilgen Amerika sanktsiyaları quvetini aldı. Sıñırlavlar memleketniñ maliyeviy, gemiler yürgen ve energetik saalarına tiye. Cedvelde 700-den ziyade şirket ve hususiy şahıs. Washington İrandan neft ital etilüvini ve İran neft çıqarıluv şirketleri ile iş yapmaq yasaq etti. Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Fox News telekanalına intervyü bergende bildirdi, sanktsiyalarnıñ maqsadı İran akimiyetini ballistik raketalarnıñ yasaması içün bölge gruppalaşmalarınıñ destek etilüvini toqtatmağa mecbur ettirmektir. Bular İran İslam Cumhuriyetine qarşı kirsetilgen sanktsiyalardan eñ serttir. Esas maqsadı, dünyanıñ eñ büyük devlet terrorcı sponsorınıñ soñ bir qaç yapqanlarından qaytmaq. Misal olaraq, Avropanıñ merkezinde cinayet teşebbüsleri. Bu sanktsiyalar artıq büyük tesir ettiler. İran neftiniñ ihracını kününde million barrelden ziyade eksilttik. Bu raqamlar ileride de azlaşacaq. Frenkistanda Birinci cian cenki soñunıñ yüz yıllığı qutlanıla. Keçenleri Strasburgqa Almaniya prezidenti Frank-Valter Ştanmayer kelip çıqtı, anda o Frenkistan yolbaşçısı Emmanuel Makron ile körüşti. Olar şeer kilsesinde keçirilgen merasimde iştirak ettiler. Böyle tedbirler noyabrniñ on birine qadar Devam etecek tedbirler Birinci cian cenki vaqtındaki Almaniya başlığında Merkeziy devletler birleşmesi ve. Olarnıñ duşmanları Frenkistan ve Büyük Britaniya başlığında Antanta birleşmesi arasındaki uruş meydanlarında keçecek yekünlenecek tedbir Pariste. Tam noyabrniñ on birinde saat on birde Birinci cian cenkiniñ arbiy areketleri bitkeninden yüz yıl olacaq. Cenk sebebinden eñ azı 16 million adam elâk oldı. Bundan soñ Osmanlı, Rusiye, Almaniya ve Avstriya-Macaristan devletleri yoq oldı. Antaliyada Ukraina konsullığı açıldı. Açıluv merasiminde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko iştirak etti. O qayd etti, ilk sefer devlet bücetinde diplomatik müessiselerni yalıñız tutmaq degil de, amma yañılarnı da açmaq içün para ayırıldı. Antaliyağa er sene biñlerce ukrain turistleri kele. Yañı diplomatik müessise ise hızmet etilüvni eyileştirecek. Bundan ğayrı, ukrain diplomatları Türkiyede keçirilgen halqara sammitlerde faal tarzda iştirak ete bilecekler. Bilşe odnogo milyona trehsot tısyaç ukraintsiv. Er yıl bir million 300 biñden ziyade ukraina Türkiyeni ziyaret ete, 800 biñden ziyade Antaliyağa bara ve 35 biñden ziyade bu ukrain toplulığı. Diplomatik hızmet aqqında qarar alğanımızda ukrain diplomatlarğa yol berdik. Olarnı çoq müim vazifeleri bar, esası bütün dünyada Ukrainanı, memleketimizni qorçalamaq kerekler. Kyivde Qırım aqqında spektakl taqdim etildi. Bu eki qaraman ile beraber yarımada boyu virtual seyaat. Sanada kerçek qaramanlar seyircilernen yarımadaki yaşayış aqqında kendi hatırlavlarınen paylaşalar. Tafsilâtlıca levhamızda. Qırım menim spektakli olmağan seyahat aqqında esabat. Böyle sanalaştıruv Postplay teatri tarafından uydurıldı. O, storitelling üslüpte yapıldı, oyuncılar arasındaki olğan laqırdılar evelden yazılmağan, er birisi canlı oynay. Bu sebepten er birisi özcesine özgün. Oçen ne sovetuyu A çto ne tak prohodit administrativnuyu grânitsu Adetiy teatrde olğanı kibi degil, olar sanlaştıruvnıñ merkezindeler, er şey olarnıñ etrafında olıp keçe. Bo vıstava tse ye ruh, tse. Bu sanalaştıruv bir arekettir, aynı bu onı filmden farqlaştıra. Bu salonda olıp keçken vaqialarnı, oyuncılarnı kerçekte is etemiz. Sanalaştıruvda eki qaraman kendilerini oynaylar. Anton Ovçinnikov Qırımğa ayaqmaşnanen seyaatı aqqındaki kerçek ğayesi aqqında ikâye ete. Qırımlı Galina Cikayeva Qırımnı nasıl tasavvur etkeni aqqında ayta, FSB taqipleri sebebinden onıñ içün yarımada ebediyce qapalı oldı. Eto istoriya. Bu ikâye er birimizniñ tasavvurında Qırım nasıl qalğanı aqqında. Bizim teatrimiz cevaplar bermey, aksine, biz sual beremiz. Seyircilerniñ çoqusı qırımlılar, onıñ içün tuvğan yarımada aqqında ikâye pek tesirli oldı. Proyehalis imенно po tem. Eñ sevgen yerlerimi boyaladıq. O yerlerniñ öz duyğuları, Öz tarihı, hatırlavları bar. Bugünde Qırım menim spektakli Kıyivde ve Harkivde kösterildi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.